Mālō e lelei, talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei he folofola ʻa e ʻEiki. Talanoa te tau fakamamafa ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e 11 e vahe, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 11. Maheni kia kitautolu e folofola ko eni he ko e folofola eni ʻo e Sāpate Paame. Pea ko e folofola ko eni, ko e talanoa ia ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki loto Selusalema. Kimuʻa pea tau talanoa he kiʻi vahe 11 ko eni ʻo Maʻake, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi kiate kitautolu ko e hā e moʻoni ʻo e Sāpate Paame. ʻOku ou tui au ko e meʻa mahuʻinga ia ke mahino kia kitautolu, tokoni he malanga, tokoni he failotu, kapau pē moʻui hotau laumālie, ko e hā e mahuʻinga Sāpate Paame. Ko e Sāpate Paame, ko e Sāpate ia ʻoku fakamavaheʻi ia he siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e teu ke pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e Sāpate Paame, ko e Sāpate fakaʻosi ia ʻo Maʻasi ʻo e taʻu kotoa pē. ʻA ia ko e Sāpate Paame ʻoku kei lele ʻa e kātoanga pea ʻoku fakaʻilongaʻi ia he kakai Siu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e Sāpate Paame, ko e Sāpate kimuʻa pea kamata e Uike Tapu, ʻo hoko leva e Easter, pe ko e fakamanatu ia e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Maʻake vahe 11, veesi ʻuluaki ki he 11, hiki kotoa ki ai e ngaahi Kosipeli tatau pea mo Luke vahe 19, pea ko e veesi 28 ki he veesi 40, Mātiu vahe 21, veesi ʻuluaki ki he veesi 11, kae ʻumaʻā foki e Kosipeli ʻo Sīsū hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 12, veesi 12 ki he 19. ʻOku nau talanoa kotoa pē ki he triumph entry, pe ko e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki loto Selusalema. Hangē ko e fakatalanoa ko eni ʻanenai, manatuʻi, ko e fononga atu eni ʻa Sīsū, ko e teu eni ʻene hala fononga ki he pekia, pea mo ʻene toetuʻu, fakamanatu, pea mo e fulfill ʻa e ngaahi prophecy kotoa pē ʻo e Tohi Tapu fekauʻaki pea mo ʻene crucifixion, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu naʻe fakakakato ia he Easter. Kae kehe, ʻa ia leva ko e hāʻele fakatuʻi. Mahuʻinga e hāʻele fakatuʻi, ʻikai foki ke tohi ia heni he Kosipeli, hono hiki tohi ʻe Maʻake, ka ko e talanoa kotoa e ngaahi Kosipeli ki he hāʻele fakatuʻi. Manatuʻi naʻe talu pē he tuʻi fakamuimui taha ʻo ʻIsileli ia pea mo Siuta ko Setekaia. Naʻe hanga he tuʻi ko eni ko Nepukanesa mei Pāpilone ʻo ne takihēʻi kātoa ʻo fakaʻauha, pea tāmateʻi, hūfanga he fakatapu, ʻa e tuʻi ko eni. Pea talu pē mei ai, talu pē mei ai naʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻi loto Siuta pe ʻi loto Selusalema pe ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe fakanofo pē ʻa e kau taulaʻeiki, naʻe ʻi ai pē ʻa e kau fakamaau, pea ko kinautolu pē ʻa e kakai naʻa nau tauhi pē ʻo hangē ha tuʻi. Manatuʻi e foki ʻa e fakahē, foki mai ʻa ʻEsela mo Nehemaia, toe langa e temipale, hoko mai foki ʻa Loma ia. Kae kehe, ne aʻu mai ki he kuonga ʻo Sīsū, meimei ko e taʻu eni ko e lau senituli ia. Pehē ko ē he talanoa Malakai vahe 4, te ʻomai he ʻEiki ʻa e palōfita ko ʻIlaisiā he kuonga fakaʻosi, ke fakafoki e loto e mātuʻa ki he fānau, mo e fānau ki he mātuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e fakatauange ʻe toe ai ha tuʻi, ʻe toe ai ha kuonga ʻe hāʻele ai ha tuʻi ʻa loto Selusalema. Aʻu mai ki he talanoa ʻo e ʻaho ni, hiki tohi ia ʻe Maʻake ia, fakafokifā pē kuo ongona mai, kuo hiva Hosana e fānau. Tala mai ko e tuʻi ena, ko e tuʻi Siu ena, ko e hako ena ʻa Tēvita, Hosana ki langi taupotu, ʻa ia ʻoku ne hoko mai he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni, ʻo e hāʻele talu pē mei he ngataʻanga ʻo Setekaia ke ke ha tuʻi, ko e tuʻi hoko pē eni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. ʻA ia ʻoku toe fakafoki kotoa pē ia ke fakakakato pea mo e fakamāʻopoʻopo e ngaahi fulfillment, e ngaahi prophecy ʻa e Tohi Tapu, ko e fakafoki pē tuʻi ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e talanoa ia ʻo e Sāpate Paame, mahuʻinga mālie ia ki he malanga, talanoa ia ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo hono mahuʻinga ia kiate kitautolu kau Kalisitiane. Kae kehe, hiki tohi ʻa Maʻake vahe 11, veesi ʻuluaki ki he 11, ʻi he veesi ʻuluaki ki he veesi 6, ʻoku talanoa ia he aʻu atu ʻa Sīsū ʻenau fakaofi atu ki Selusalema, ki Petefesi mo Pētani, ʻa ia ko e moʻunga ʻŌlive, ko e matakolo eni ko ē ʻo Selusalema. Naʻa nau aʻu atu ki ai pea fekau leva e toko ua heʻene kau ākonga ke na ō atu ʻo ʻomai ʻa e ʻasi. Pea na ō atu ko ē ki he matakolo ʻo ʻomai ʻa e ʻasi, pea ko e ʻasi mui eni, ka ko mou tau ʻosi ʻilo ko e ʻasi teʻeki ke hekasi. Pea ʻomai e ʻasi ko eni, ka ʻeke atu ha taha ko e ʻave ʻasi ki ai, talaange ki ai fiemaʻu ia he ʻEiki. Kae kehe pea nau ō atu ʻa e toko ua ko eni ʻo ʻomai e ʻasi, naʻe niʻihi tala mai, naʻa nau tutuʻu ai pea nau lea pē, ko e hā ʻoku mou vete ai e ʻasi? Pea ko ʻenau tali kotoa pē ʻa e toko ua ko eni hangē ko e folofola naʻe fai ʻe Sīsū, ʻomai ia, he ʻoku fie kau mai ʻe Sīsū, fiemaʻu ia ke ʻoange ia ʻoku fiemaʻu mai he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui au ko e fekau ʻo e veesi ʻuluaki mo e veesi 6, ʻoku nofo e fakamamafa kapau te ke malanga, pe te ke fai ha akonaki, pe te ke fai ha talatalaifale he kiʻi veesi ko eni, ʻoku nofo e fekau ia he mahuʻinga ʻo e ʻasi. Ko e mahuʻinga ko ē ʻa e ʻasi ko e ʻuhinga ko e fakakakato ia e palōfisai ʻia Sākalaia, vahe 9, veesi 9, ʻoku pehē hono fakalea: Tomeʻe ke lahi taʻahine ʻo Saione, hiki mavava taʻahine ʻo Selusalema, ko ena hoʻo tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe, ko e faitotonu ia mo e fai fakamoʻui foki, ko e ʻEiki faʻa kātaki pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi, ʻio, ki ha manu ko e tama ʻa ha ʻasi fefine. Ko e fakakakato ia e palōfisai. Ē? Pea ʻoku fakamatala he ʻasi, ko ia ʻoku heka he ʻasi, ko e tuʻi pē. Pea ko e faʻa kātoanga maheni pē ia ʻa e kakai ʻIsileli, ʻoku heka mai ʻa e tokotaha he ʻasi pe ko e tuʻi, pe ko e taha mahuʻinga. ʻOku ne ʻomai fakamatala he ʻasi e peace, pea ko e melino. ʻOku ʻomai he tui ko eni ʻa e melino. ʻOku ʻomai he tokotaha ʻoku heka mai ʻi he ʻasi ʻa e melino ki loto Selusalema. Ko e ʻaho ni ʻoku ofongi mai, ko Sīsū ena ʻoku ne heka he ʻasi. Fakamatala kuo fakakakato ʻa e palōfisai, ʻe hoko mai ʻa e tokotaha, te ne heka mai he ʻasi. Tala mai ko Mīsaia, ko Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻEiki ʻo e melino. Ko ena kuo ne hāʻele mai. Ko ena kuo ne heka mai he ʻasi. Manatuʻi, ko e ai pē ha taha ʻoku heka mai he ʻasi, ʻo fai ha kātoanga pea kalanga pea hiva hosana, mahino pē ia ko e tuʻi. Pea mahino pē ia ko e tokotaha lahi. Mahino pē ia ko e tokotaha mahuʻinga. He ʻoku fakamatala he kiʻi ʻasi ʻa e fakamoʻoni kotoa e ngaahi palōfisai he Fuakava Motuʻa. Ko e konga ʻuluaki ʻetau talanoa, ʻomai he ʻasi ʻa e fekau, ko ena e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ena e Tuʻi ʻo e melino, ko e Tuʻi ena ʻo e melino, ko Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki ʻo e melino, kuo ne hāʻele mai ki loto Selusalema. Ko e veesi 7 leva ki he veesi 11 ʻo e Maʻake vahe 11, nofo leva ia ʻi he taimi ko ē naʻe hoko atu ai ʻa Sīsū, fai hono fakahekeheka e ʻasi, pea fai mo hono, tala mai naʻe fola he kakai honau ngaahi pulupulu. Taimi naʻa ne heka ai ki he kiʻi ʻasi, naʻe falikiliki ʻa e hala ʻaki e pulupulu, pea ʻi ai e ngaahi louʻakau pea tuʻusi hifo mo e ngaahi lauʻi paame. Tala mai naʻe fola e hala, pea ko e hiva eni naʻe fai he kakai. ʻOku talanoa he ngaahi kosipeli kehe, ko e hiva naʻe fai ko e lahi taha ko e fānau, ʻia Mātiu, Luke. Nau hiva ko e hiva e fānau, talanoa pē heni ia ko e kakai. Naʻa nau hiva pea nau kalanga ʻo pehē, Hosana, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai he huafa ʻo e ʻEiki. Hoto ʻofa ki he puleʻanga ʻo ʻetau kui ko Tēvita, ʻa ia ʻoku hoko mai ni, Hosana ki langi taupotu. Ko e hiva eni ʻa e fai e kakai, ʻi he taimi naʻe hūhū mai ai ʻa Sīsū, naʻa ne hāʻele mai he ʻasi, hangē ko ʻeku fakatalanoa, tefito pē ʻetau talanoa he ʻaho ni ʻia Maʻake, vahe 11. Ka ko e ngaahi kosipeli kehekehe ʻoku nau fakamoʻoni kotoa pē, naʻe kalanga e fānau, kalanga e kakai kotoa pē, Hosana. Sai, ko e lea Hosana, ʻoku ʻuhinga e lea Hosana, ko e save, pe ko e lea fakapilitānia, pe ko e rescue, pe ko e savior. ʻA ia ko e lea pehē Hosana ʻoku ʻuhinga ki he huhuʻi. ʻA ia ko e tokotaha ko ena ʻoku hoko mai, ko ena homau savior, ko ena homau rescue, ko e tokotaha ʻoku ne hoko mai, Hosana, ko homau Hosana, ko e tokotaha ena ʻoku haʻu ke save kimautolu. Ē? Fakatokangaʻi ange hangē ko e ngaahi veesi kimuʻa, ko ena e tuʻi ʻoku hoko mai mo e melino, ko e taha mahuʻinga, ko ena ko e Mīsaia, ko e tuʻi ena, ko e tuʻi Siu, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne haʻu ke fakahaofi kimautolu, ʻoku ne haʻu ke save, ʻoku ne haʻu ke rescue. He is our savior. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi hangē ko e lea kia Saame 118 veesi 26, ke monūʻia ʻa e tokotaha ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Pehē he kalanga ʻa e kakai, ko ena, Hosana ki langi taupotu. Ko ena e puleʻanga ʻetau kui ʻa Tēvita, ʻoku talanoa e ngaahi kosipeli, Hosana ki he hako ʻo Tēvita, ʻa ia ʻoku ne hoko mai. Kae kehe, ko Sīsū Kalaisi ena ʻoku ne hoko mai. Ko ena e Tuʻi ʻo e melino, ko e ʻEiki ʻo e melino. ʻIkai ke ngata, ko ena hotau Hosana. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko ena hotau Savior. Ko ena ʻoku haʻu ke fai hotau fakahaofi. Ko ena ʻoku haʻu ke fai hotau Redeemer kitautolu. Fakahaofi kitautolu mei he hā? ʻIkai ko e fakahaofi ia mei he tau, pe ngaahi nānunga ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku fakahaofi kitautolu mei he kūmoa kitautolu he ngāue ʻa e angahala pea mo e fili. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ni, ʻo e lea Hosana. Fakatokangaʻi ʻoku makehe pē ʻa e lea Hosana mei he lea praise pe ko e hallelujah. Hallelujah ko e praise pe ko e fakafetaʻi. Ko e Hosana ko e lea ʻoku te kalanga, ko hoku fakamoʻui, ko hoku huhuʻi. Ē? Ko ena, come and save me. He's our Savior. Ko e ʻuhinga ia e kalanga e kakai ki he lea e Hōsana he ʻaho ni. Fakatatau ki he hangē ko e fakamatala nai, ko hono fakakakato ia e palōfisai, ko hono fakakakato ia e palōmesi ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻOtua naʻe fai he kuonga e Fuakava Motuʻa, ko ena, ko ena hotau Mīsaia, ʻoku ne haʻu ke fakahaofi, Hōsana, ko ena hotau fakahaofi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻetau talanoa mo ʻetau ako mei he folofola ʻo e ʻaho ni. ʻA e mahuʻinga Sāpate Paame, ko e fakamanatu ia kiate kitautolu, ʻio, ʻa e teu e pekia, pea mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne hake ki he funga e kolosi, toetuʻu, ke ʻuhinga ke ne ikuna ai ʻa e mate, pea mo e angahala ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Kae ʻumaʻā foki ʻa e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono fakamahino ia ki māmani kātoa, kuo ʻi māmani, kuo kakato e palōfisai, kuo ʻi māmani ʻa e Tuʻi ʻo e Melino, ʻa e ʻEiki ʻo e Melino ko Sīsū Kalaisi. Ko ia hotau Hōsana, ko ia hotau fakamoʻui, ko ia hotau fakahaofi, pea mei he ngāue ʻa e angahala pea mo e tēvolo ʻi he māmani ko eni. Tāpuaki ia maʻa kitautolu, ʻaonga ia, ʻaonga ʻetau talanoa he ʻaho ni, faʻu ʻaki ia ʻetau malanga, fakalotolahi ʻaki ia maʻa kitautolu e mahuʻinga ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tauange ke aʻu atu ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, fakalotolahi ia maʻa kitautolu kotoa pē, tau ʻamanaki atu, tau fononga atu foki eni he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ʻamanaki atu ki he Sāpate Paame, pea ʻoku tau tui ko e koloa eni. Fakamahino kiate kitautolu kuo ʻi māmani hotau Hōsana. Ko hai hotau Hōsana? Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ko e folofola ʻo e ʻaho ni, fakalotolahi ai maʻa kimautolu kae ʻumaʻā ke fai ʻaki ʻemau malanga mo ʻemau ngaahi ngāue kehekehe hono talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka kuo ohu ia ki heʻemau moʻui. Ofongi ʻaki ia homau loto mo ʻemau moʻui he ʻaho ni, ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū homau Hōsana. Naʻa ke hoko mai ʻEiki mei he hako ʻo Tēvita, naʻa ke hoko mai ko e puleʻanga, naʻa ke hoko mai mei he ʻEiki, ko e ʻuhinga ke fakahaofi kimautolu, ke fakahaofi kimautolu, ke mei he angahala ke maʻu e moʻui taʻengata. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻemau moʻui. Pea ʻoku mau lea fakataha pē mo kinautolu naʻe kalanga he ʻaho ni, Hōsana ki langi taupotu, Hōsana ki he hako ʻo Tēvita, ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ke fakahaofi kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuaki kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, tāpuaki e polokalama ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.